Unity Broadcasting. Unity Broadcasting Television dɔn kam fɔ unify, sensitize ɛn inform Salon pipul dɛn, home and abroad. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Wi na independent media house. Wi de ya fɔ unify, sensitize and inform Sierra Leoneans home and abroad. Wi de ya so fɔ tɔk bɔt wetin de apin. Political discussion, yu fɔ no bɔt Salon pɔlitiks. Religious messages, entertainment sɛf nɔ go lɛf biɛn. Wi nɔ go lɛf natin biɛn o. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Dis na di tin dɛn we wi de tɔk bɔt. Sierra Leone political history. Defeating the lives of fake people. Wetin de bi na social media. One-on-one interview. Wi go bring yu ɔl di hot topics. Unity Broadcasting TV se, lɛ wi lɛf wisɛf ɛn bɛtɛ Salon. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Unity Broadcasting TV dɔn kam. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri. Unify, sensitize and inform wi ɔl. Fɔ divɛlɔpmɛnt na wi neshɔn Salon. Good evening, good afternoon, and good morning, Sierra Leoneans, wherever una de. Tide na a very blessed day. Wi tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Unity Broadcasting, this is a little bit unusual bikɔs Tuesday, una no se di host nɔ kin actually kam on board. Bɔt sɔmtɛm wi bin dɔn prɔmis una se wi de bring kam to una breaking news. Ɛn da breaking news de pat ɔf tide. Sierra Leoneans dɛn, SLPP dɔn du a very good thing we wi de kam fɔ tɔk bɔt tide. As una si, na Port Loko, di Sierra Leone People's Party, dɛn dɔn elect an independent electoral committee we currently na dɛn go oversee di elections we go bi either dis Thursday ɔ i go bi on Saturday. But speculatedly, it's Thursday. However, wi gɛt fɔ hang on ɛn si we wɔd go finally kɔmɔt awt. In the first place, Unity Broadcasting, wi de apologize bikɔs wi nɔ ebul fɔ kɔva am bikɔs, lɛk a tɛl una, wi bin gɛt prɔblɛm wit wi mic, we wi bin de na Kailahun. Dɛn wi de tray fɔ stil gɛt a mic, bɔt wi nɔ ebul fɔ gɛt am. Una no se dɛn tin dɛn difikɔlt fɔ mek wi gɛt insay Freetown. So based on that, wi reporters dɛn bin disayd se lɛ wi hang on fɔ dis ɛn wet ɛn put modalities in place fɔ gɛt a mic ɛn du di bigger one, bikɔs wi nɔ want fɔ de go wi di comments. Ɛn yu no se Unity Broadcasting, wi kin lɛk fɔ intavyu pipul, not only we yu de go ɛn jɔs du a shooting. Wi want fɔ lɛ una fil ɛn si wetin fɔ bin rili de on the ground. However, na wi apology dat wi nɔ bin ebul fɔ du dat bikɔs dɛn dɔn stil wi mic, ɛn up till now, Sierra Leone, wi nɔ ebul fɔ gɛt no mic, no single mic for now. Wi nɔ ebul fɔ gɛt am yet. Una no se dɛn tin ya ɔl de kɔmɔt overseas. But however, Sierra Leoneans, una stay glued and share this live broadcast. Wi go also tɔk bɔt di energy expansion na Sierra Leone. Ɛn lastly, wi go tɔk bɔt Ernest Bai Koroma, di ultimatum we di international body we dɔn gi am bɔt in travul fɔ de go ɛn observe elections overseas, we in yon kɔntri, i nɔ de observe democracy. So wi go kam ɛn rɔb mɔt wit am. Ɛnti una no se dis program na Professor Kutubu na in gɛt am, bɔt Professor Kutubu disayd fɔ bring mi kam insay bikɔs na political history ɛn Sierra Leone People's Party also de pat ɔf di political history we dɛn dɔn apɔynt di independent body fɔ mek dɛn kɔndɔkt di women's election. Una ɔl si aw kuskas bin de bɔt dis women elections na Kailahun District, we dɛn bin postpone am, di Prince Harding go ɛn du di postponement. Naw dɛn dɔn disayd fɔ mek dɛn bring kam dis. Bɔt a go jɔyn wit mi Professor Kutubu, we rayt naw de on the air. Professor Kutubu, se ɛlo to mi Salon fambul dɛm. Well, it's a pleasure again being here fɔ gi una, yu no, analysis of events dɛm. Ɔrayt, dat na Professor Kutubu. Dɛn as tɛm de go, wi go tray fɔ jɔyn wi brɔda Kanji Darami, we de na Addis Ababa. Kanji Darami go jɔyn wi frɔm Addis Ababa fɔ mek wi diskɔs ɛn analayz di delegate list. Bɔt lɛk a tɛl una, una kɔntinyu fɔ ste glued and fixed to Unity Broadcasting. Wi apɔlɔjayz bikɔs wi nɔ ebul fɔ du dat layv brɔdkast na Port Loko due to the fact that dɛn stil wi mayk. A bin tɛl una insay Moyamba dɛn stil wi mayk, but you know, it is what it is. Wi stil gɛt fɔ kam ɛn mek tin dɛn. But in the first place, Sierra Leoneans, bifo wi kɔntinyu fɔ go further, wi want fɔ mek una no se there is peace, there is light after the tunnel, irrespective of ɛnitin we dɔn apin insay di Sierra Leone People's Party, there is always room. Una yɛri we Prince Harding gi in spich. I se wi go gɛt wi differences dɛn, wi go gɛt wi butt head back and forth, bɔt wi go kam as a formidable force bikɔs President Bio tɔk se our eyes have to be on the ball. Professor, bifo wi de bring Kanji Darami insay di sho, wetin yu mek ɔf da stetmɛnt we His Excellency mek? Wɛl, di stetmɛnt oke, bɔt mi go wan ɛkspand am fɔ kɔngratyulet SLPP. Talk a little bit louder, Professor, please. Oke, lɛk a se, a de in sync wit wetin i se. Bɔt wetin a wan du, a wan ɛkspand am fɔ kɔngratyulet SLPP bikɔs wetin dɔn apin so, common sense dɔn prevail over opportunistic calculations na ya. In the sense, in fact, mi nɔ bin de ivin ɛkspɛkt se dɛn go ebul gɛt dɛn acts together very quickly, come up with, you know, a formidable team and try fɔ, you know, come up with a date for the elections ɛn tin. Wetin dat de tɛl wi do, that regardless of wetin na di ups and downs, at least dɛn biliv in democracy, dɛn tinap on democratic, you know, footing. When you juxtapose that with APC, se tide, dɛn nɔ ivin ebul aksɛpt wetin di jɔj tɛl dɛn. Se tide, dɛn jɔs wetin wi kɔl HMS wan ples, dɛn nɔ de go bifo, dɛn nɔ de kam biɛn, dɛn jɔs de wan say. So, I mean, wi fɔ kɔmɛnd SLPP fɔ dis. Di onli advays we mi go gɛt, plis, jɔs lɛk we Edmund Burke kin ɔlwez se, di wan we kin lɛk fɔ kot philosophers dɛn. I se di wan dɛn we nɔ bin mɛmba yɛstade, dɛn go ripit di sem mistek tide. So the hope is dɛn go lan frɔm di incidents of wetin apin na Kailahun de. Lɛ dɛn du ɛvritin pɔsibul fɔ avɔyd dis. Bikɔs lɛk wi ɔlwez se, pawa, yu de sidɔm de through the validity of the sanctity of the ballot box. Na pipul dɛn de put yu de. Yu nɔ go inpoz yusɛf pan ɛnibɔdi. Na we pipul dɛn ilɛkt yu, yu de ɛnjɔy dɛn rispɛkt, dɛn abiding respect, confidence and trust. Bɔt if yu bulldoze yu we de, yu inpoz yusɛf pan dɛn, yu no, dɛn nɔ go rispɛkt yu. So the hope is dɛn go lan frɔm wetin de apin, dɛn dɛn tek am go fɔwad. All right. Thank you very much, Professor. Sierra Leoneans, a gɛt Kanji Darami frɔm Addis Ababa on the phone line. I kɔnsɛnt fɔ lɛ i du dis intavyu wit wi due to the fact that i want fɔ de pat ɔf di analysis of the delegate list. However, in sistɛm de dɔŋ bikɔs ɔf, una no wetin de apin na Addis Ababa. I nɔ ebul fɔ kam dayrɛktli bikɔs in fibre optics, i de gɛt siriɔs, siriɔs prɔblɛm. So i nɔ ebul kam layv. Kanji, se ɛlo to wi Salon fambul dɛn we de lisin yu. Una gud ivnin, mi Salon brothers and sisters dɛn. The voice low a little bit, Kanji, please. Brothers and sisters, especially di wan dɛn na di great SLPP and ɛvribɔdi. Oke, dat na Kanji Darami. Kanji, yu si we SLPP dɔn disayd fɔ, dɛn dɔn go apɔynt di independent body fɔ di ilɛkshɔns we go bi Tɔsde ɔ Satide. Wetin yu mek ɔf dat? Dat na a very, very laudable move by the leader of the party, who also double as President and Commander-in-Chief of the Republic of Sierra Leone, Ɛn na a laudable wan dan de, ɛn dat ɔlwez na in bin de apin. Remember, I tell you a few days ago, I say this election of the Youth and the Women Council, i rili fɔ dɔn bi supervised by a bɔdi we dɛn dɔn put so na we kɔl IMOC. Da bɔdi de ɔlwez dɔn de de fɔ conduct the affairs of national officers. I jɔs apin se na di vɛri fɔs tɛm dis we wi gɛt Youth Council ɛn Women's Council. Dɛn fɔ dɔn tek am rayt frɔm de, knowing that dɛn gɛt fɔ go sav na di national executive, bɔt dɛn fɔ dɔn institute dan de. But it's better late than never. We're very happy about that. We di prɛsidɛnt dɔn tek da bold step. I dɔn cancel di infamous Kailahun ilɛkshɔn. I dɔn kɔl fɔ an independent body we dɛn dɔn ɔlrɛdi sɛt, led by David Moinina Sengeh, and also di various regions dɛn na di kɔntri, dɛn dɔn du di nomination. Of course, na dan de ɔlwez bin de bi. Pipul we de sav na da bɔdi de, na di regions dɛn de nominate am. Ɛn ɛvribɔdi we dɛn put ɔnda so, we mi no, they are all people of great caliber. Di onli tin we misin de na di gender composition of da bɔdi de. I think that, but anyway, bikɔs tɛm nɔ de na wi say, di prɛsidɛnt se pa pa, dis tin fɔ bi on Saturday. Na so in se, prɛsidɛnt bin se on Saturday. A jɔs de si na pipul de rayt Thursday, dis, dat. Bɔt prɛsidɛnt in bin se Saturday, ɛn i se pa pa, by the 22nd to the 23rd, di SLPP fɔ dɔn gɛt brand new executive, national executive. Ɛn dat min se wi fɔ gɛt a brand new national chairman, a brand new national secretary general, and the rest of other positions dɛn na di national secretariat. So na a very good one against that. Oke, Sierra Leoneans, if una jɔs de jɔyn wi, dat na Kanji Darami we jɔyn wi on the phone line from Addis Ababa fɔ mek wi diskɔs di apɔyntmɛnt we dɛn go mek fɔ di independent body fɔ conduct di women's elections. I dɔn gi in skepticism about di women representation we i nɔ de, we a little bit na sɔntin we na in concern. But however, i also confirm se di det we di prɛsidɛnt tɔk na di 4th, we na dis kɔmin Satide. But however, sɔm man de papi sho we probably dɛn nɔ lisin di prɛsidɛnt in direct speech, dɛn se na di 4th. But it is what it is. Lɛk a tɛl una, di 4th ɔ di 2nd, di delegates conference gɛt fɔ go ɔn. So una stay tuned to Unity Broadcasting. Wi go bring kam live coverage of that scene to una. Professor, naw yu si di constitution of di list, di independent body list, ɛn wi si Dr. Sengeh na in na di ed. Wetin yu mek ɔf dat? Wɛl, obviously, na a very impressive list, ɛn a biliv se di pipul dɛn we de de, dɛn gɛt, yu no, personal moral integrity. Dɛn gɛt principles ɛn dɛn gɛt fɔ ɔndastand se a lot is riding on them. Lots and lots riding on them, meaning that dɛn gɛt fɔ put structures, mechanisms, ɛn tin dɛn. Ɛn egen, lɛk a se, mi na, so a jɔs tu obsessed about philosophers dɛn. Ɛn mi greatest philosopher na Edmund Burke. Edmund Burke se di wan dɛn we nɔ bin mɛmba yɛstade, yu go ripit di sem mistek tide. The hope is a lot of tin dɛn we apin yanda, dɛn glean useful lessons dɛn frɔm wetin apin yanda. So dɛn go du ɛvritin possible fɔ mek shɔ wetin apin, lɛ i nɔ bi a norm. Because the thing is, what SLPP has always been known for, because like I said, mi bɔn bifo SLPP, so I've known SLPP for just about, you know, too long. A dɔn fala SLPP frɔm di ol pa in tɛm, Milton Margai, to contemporary times. So a de in a position fɔ tɔk, yu no, about yesterday SLPP and today SLPP. Bɔt wetin very significant and abiding about SLPP, to be honest with you, na pipul dɛn, dɛn jɔs lɛk usay, yu no, law and order, dɛn very law abiding. I can give you an example. 1968, wɛn Siaka Stevens gɛda in Babala disaster go, afta dɛn dɔn ritɔn di kɔntri to, yu no, civilian rule, we NRC kɔmɔt, yu no, wetin dɛn du? Dɛn bail out ɔl di SLPP MPs dɛn na palimɛnt. Wetin wi bigin, wi bigin de trɛn towards, yu no, dictatorship, to totalitarian rule. Te bay di tɛm Jegou de kɔt ya, 1978, i dɔn bring one party system. But SLPP has not done this. So the hope is SLPP go remain fɔ bi a democratic party. Yɛs, yu no, pipul dɛn de de, there are going to be speed bumps dɛn gɛt fɔ de de. Ivin Amɛrika we wi de so sɛf, na ya, speed bumps dɛn de na ya. in the democratic process. Bɔt wetin very significant and abiding na they are prepared fɔ tek a look at wetin dɔn apin, mek amends, ɛn dat mek mi very impressed by this list we a si. The hope is dɛn go du sɔntin we go de in harmony with the legitimate aspirations of the party. All right. Professor, a tɛl yu tɛnki. Kanji, since yu de on the phone line, a rather unfortunate, bɔt yu gɛt fɔ jɔs bear wi. Naw yu dɔn si di constitution of this delegates list, dis kɔmiti we dɛn dɔn sɛt fɔ kɔndɔkt dis ilɛkshɔn. Aw di representation in terms of regionalism? Yu fil se i kɔt across? Yɛs, yɛs. Except the chairman, a ɔndastand se, in fact, the president, His Excellency Brigadier Retired Julius Maada Bio, na in nɔminet di chiaman. Na di usual tin dan de. Di chiaman, in dɛn de nɔminet am rayt de. Di regional representatives dɛn, bifo naw, wi bin gɛt sɔntin lɛk fo regions, bɔt naw wi gɛt sɔntin lɛk fayv regions. So na fayv pipul dɛn plɔs di chiaman, na dɛn fɔm di composition of IMOC, Independent Election Management Oversight Committee. Lɛk in the case of Southern Region, di Southerners dɛn, di Southern delegates dɛn, di wan dɛn we dɛn kɔmɔt Bo, Moyamba, Pujehun ɛn Bonthe, na dɛn nɔminet dɛn yon kandidet. Na so i bin dɔn de bi. Di wan dɛn we dɛn kɔmɔt Western Region, na dɛn de nɔminet dɛn yon kandidet. Di wan dɛn we dɛn kɔmɔt Northern Region, dɛn nɔminet dɛn yon kandidet. Di wan dɛn we dɛn kɔmɔt Northwest Region, dɛn nɔminet dɛn yon kandidet. Bɔt di interesting tin bɔt di nɔmineshɔn na da ples de, we rili mek dis ol tin tide, i dɔn mek sɔm ɔf wi we wi at bin pwɛl bikɔs ɔf di Kailahun debacle. Na wan tin we apin de, na di nomination of the representative of the Northern Region. Elizabeth, yu kin recall 2 weeks ago, di Northern Region, we dɛn de du di regional executive election, i ɔlmos kɔmɔt jɔs di sem vein aw di Kailahun wan kɔmɔt. Bikɔs immediately dɛn apɔynt, dɛn elect di chiaman, di rɛst ɔf di positions dɛn, dɛn bin gɛt fɔ cancel am fɔs until later, we dɛn bin gɛt fɔ convene bak anɔda mitin ɛn gɛt di rɛst ɔf di executive. The regional chairman is the person of the resident minister, Abu Abu Koroma, we na household name na di entire Sierra Leone for being a steadfast member of the SLPP and also a steadfast member of PAOPA. So na in bin win da chairmanship election de. I bin contest wit Mr. Fofana, I.S. Fofana. I bit am ɔ i defeat am, if I can use a mild word. Ɛn during di kampen we bin lid to da ilɛkshɔn de, ɛvritin nɔ bin healthy. We were concerned about that. Bɔt tide, na di NEC mitin, da very man we bin win in Mr. Fofana, we na Honorable Abu Abu Koroma, we na di resident minister and also regional chairman for Northern Region, na in bin gɛt fɔ nominate in opponent we i bin defeat, we bin gɛt serious problem, serious acrimony during the campaign. Na in nominate am. So dat rili mek a lot of us we wi at bin pwɛl fɔ bikɔs ɔf di Kailahun debacle, dat ebul kol wi at a little bit. Dat sho se sɔm amount of reconciliation dɔn tek ples na di Northern Region. You know, so, I mean, the composition is very well, is well represented bikɔs regional pipul dɛn, na dɛn nominate dɛn yon representative dɛn. Ɛn dat na di nɔmal tin ɔlwez bin dɔn de apin. Oke, Kanji, a tɛl yu, yɛs, a tɛl yu tɛnki fɔ dat. Bringing back to the world, dat dɔn gi op to di SLPP bikɔs di Northern Region, wi ɔl si wetin bin apin weeks ago, ɛn wi ɔl si wetin apin tide. Professor, di APC we, di euphoria we dɛn de pas wit, dɛn bin so api. Sɔm man de go, dɛn de tek videos ɔf pipul dɛn we disgruntled, dɛn de ple am, bɔt dɛn nɛva ɛva nɔ ple di gud say ɔf we President Bio gi a very beautiful speech na Kailahun, we gi a very beautiful speech na Moyamba, bɔt dɛn, dɛn jɔs de tek, yu no, segments of individuals dɛn speeches ɔ dɛn videos dɛn, dɛn de go ɛn papicho about all over the place. Naw, aw yu fil se di APC dɛn de fil rayt naw, now that di SLPP dɛn dɔn gɛt dis independent body, ɛn dɛn di ol list ɔf dat independent body, i kɔt across the country. Ɛn lɛk yu si we Kanji de tɔk se na di pipul dɛnsɛf, na dɛn elect ɔ na dɛn nominate dɛn yon individuals dɛn we fɔ go riprizɛnt dɛn bay distrikt. Wetin yu mek ɔf dat, ɛn aw yu fil se di APC dɛn go rispɔnd to dis? Wɛl, egen, sɔm ɔf wi, wi tɛl Gɔd tɛnki, wi dɔn no APC frɔm frɔm bat, na in wi dɔn no APC. Wi si di activities dɛn na Lancaster House, May 1960, wetin dɛn go du de. Ivin we wi bin de gɛt indipɛndɛns, na Gɔd we wi bin gɛt gud political leadership in the person of Sir Milton Margai. Wi si di Babala disaster we dɛn bin wan kɛr go du. So there's nothing APC de du we kam as a surprise. Bikɔs wan, rimɛmba, APC na a communist party. A ɔlwez dɔn tɔk dis, bɔt mi critics se, "Hey, Kutubu, way yu de tɔk dat?" A se, "Nɔ, nɔ, una na communist party. Wetin una biliv? Una biliv in dis totalitarian rule ya. Una, wetin una de du, una de transmogrify una lida to dis mythical god, in a demigod." Dɛn se ɛvritin na propaganda. Rimɛmba, dat na di wɛpɔn dat we APC gɛt. A kin tɛl ɛnibɔdi we i kam fɔ propaganda, na University of Heaven na de APC stɔdi. Nɔbɔdi nɔ go bit dɛn. Ɛn di propaganda, lies, I mean, yu de tɔk bɔt pyramid of lies, misinformation, disinformation. Way? Wetin na di rizin way dɛn de resort to dat? Bikɔs dɛn base, dɛn sɔpɔta dɛn, na, lɛk a ɔlrɛdi de yuz it, a go kɔntinyu fɔ ol ɔn to dis wɔd ya. I compose of a warehouse of functional illiterates dɛn, a sea of ignoramuses dɛn we fundamentally lacking in capacity fɔ rationalize ɛnitin. Ɛnitin we dɛn de tɛl, dɛn de tek it ipso facto. Dɛn nɔ de se, "Oh, wait a minute. Lɛ wi luk into dis, lɛ wi luk into dat." So this should not come as wetin SLPP nid fɔ du. SLPP nid fɔ fokɔs. SLPP na di GOP na Salone, in terms of Salone politics, na di GOP dan de. So dɛn nid fɔ fokɔs. Bikɔs if yu aks naw, yu kin ivin, I mean, se, okay, you guys don't know. Bɔt aw una yon pati, te tide, una nɔ ebul ol ilɛkshɔn insay di pati? A kɔt dɔn tɛl una wetin fɔ du, una nɔ gri. So di las pipul dɛn we fɔ de, yu no, du ɛnitin na APC fɔ du am. Bikɔs ɛnitin we original ɛn profound about democracy, the rule of law, constitutional order, dɛn totally anathema to am. So na in mek natin nɔ de we APC de du a go sɔprayz. A bin ɛkspɛkt se dɛn go jubilate in dat bikɔs dɛn no di wan we dɛn de kam go to. Dɛn go no se dɛn go bay into di shenanigans dɛn, dɛn go bay into di mendacious tactics, di subterfuge, and the Orwellian, you know, I mean, way of doing things dɛn. So that shouldn't come out. Lɛ wi jɔs congratulate SLPP fɔ wetin dɛn dɔn du. Dɛn dɔn ritɔn dis ia, you know, with lightning speed. Personally, I'm surprised we dis ia dɔn kɔmɔt so. Mi bin ɛkspɛkt se dis go be dragged on, dragged on. Bɔt dis de sho se SLPP, dɛn biliv in democracy. Dɛn biliv in government for the people, by the people. Ɛn dɛn biliv in da politics we na one man, one vote. So lɛ wi jɔs kɔntinyu fɔ, yu no, ɛnkɔrej dɛn. Ɛn lɛk a se, by God pawa, lɛ dɛn lan by the incidents of history. And having David Sengeh ya as chiaman, di man gɛt di gravitas. I go mek shɔ se dɛn nɔ go kɔt no kɔna dɛn. Wetin nɔmɔ na, bikɔs di man de kam with, you know, I mean, with a lot of credits to in honour we i de kam de. So i go ebul, yu no, bring dat fɔ bia ɔn dɛn se, luk, na ya so, wi nɔ gɛt ɛni chɔys. Na in mek we di prɛsidɛnt insɛf nɔminet am, wi fɔ tɛl Gɔd tɛnki we i nɔminet am, bikɔs i no na di rayt pɔsin dat we go du di rayt tin, we di pipul dɛn go be very happy about that. So, oke, Professor, Sierra Leoneans, if una jɔs de jɔyn wi, dis na a brɔdkas we wi kam fɔ kam ɛn, yu no, kɔmɛnt ɔn di list we gɛt fɔ kɔndɔkt di women's ilɛkshɔn we go bi ɔn Satide we de kam. Lɛk Professor de se, wi kam in pis. Na in mek una si wi wɛr wayt. Ivin mi brɔda we de Addis Ababa insɛf na wayt i wɛr. Unfortunately, dɛn fibre optic de gi dɛn prɔblɛm. I nɔ ebul fɔ jɔyn wi ɔn a vidio, bɔt i gɛt an ɔdio we una de lisin in vɔys. Wi wɛr wayt fɔ signify pis bikɔs wi de tray naw fɔ prich pis. Una we vɛks pan di sityueshɔn we bin apin na Kailahun, una nid fɔ kam dɔŋ. No mɔ blem gem. Sierra Leone, wi nid fɔ forge ahead. Di Sierra Leone People's Party, wi nɔ go ol am hostage. Dat bring kam Prɛsidɛnt Bio, we na a very dynamic president, we i disayd fɔ mek dis tin quickly, immediately, lɛ i bi solved. Ɛn wi tɛl Gɔd tɛnki, di rizɔlt de kam. Ɛn Professor ɔlso de tɔk se David Sengeh na a man of a very good credibility. Una dɔn si am. Little words, jɔs lɛk in bɔs, i adli tɔk. With all the criticism all over, yu nɛva ɛva si i riplay ɔ se ɛnitin to am. Na a man of self-confidence, na a man of respect, na a man of high credibility. So wi want lɛ wi ɔl trɔst di prosɛs. Wi we de sɔpɔt wi kandidet dɛn, pliz, lɛ wi put wi at dɛn dɔŋ. Ɛn wi trɔst di process, lɛk we wi dɔn trɔst di process of Julius Maada Bio, we i de du vɛri wɛl fɔ Sierra Leone. Lɛ wi kɔntinyu fɔ trɔst da process. I go bi well, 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 well performed. I go bi highly monitored, ɛn ɛnibɔdi we emerge as di winner, lɛ wi lɛf naw di idea se dɛn bribe dis, dɛn bribe dis, dɛn bribe dis. It is what it is in election. If yu ple yu kad wɛl, if yu gɛt mɔni fɔ bribe, fɔ lɛ pipul dɛn vot fɔ yu, so be it. Udat nɔ si we APC bin de share mɔni fɔ lɛ dɛn vot fɔ dɛm? So be it. It is what it is. Bɔt wi nɔ de kam fɔ kam tɔk se dɛn de bribe pipul dɛm ɔ dɛn de fos pipul dɛm wit mɔni. Di onli tin we wi de se, wi de prich pis. Ɛn pis, na in wi want na SLPP, bikɔs kɔm 2024, wi gɛt fɔ bounce back with no runoff. A want lɛ una ɔl no dat, ɛn a want lɛ wi put dat na wi at. Ɛn una si we a bring di women dɛm da de afta di delegate conference, dɛn ɔl se di aim na fɔ lɛ dɛn tɔk ɛn wok togɛda wit President Bio in agenda. So una we de go ɛn tɔk se dɛn uman dɛn de go awt, a gɛt fɔ gɛt Fatmata Sawaneh on this medium, we i go also kam ɛn quell down the whole situation. I go kam ɛn gi in assurance to the Sierra Leone People's Party we de glue to dis steshɔn. Sɔm man de yuz di wɔd se, wi de debunk da lay naw, se Fatmata Sawaneh dɔn threaten se i de lɛf di pati if i nɔ win. That's a big lie. Fatmata Sawaneh nɔ se dat. I go kam ɛn debunk da statement. I nɔ de du lɛk aw IJ bin du ɔ ɛni ɔda pɔsin dɔn du na di pati, Kandeh Yumkella and others. Na a woman of substance, na a woman of credibility, na a woman we stand by in words. In as much as na ilɛkshɔn, na wan pɔsin de win. So whoever emerge as the winner is the winner of the Sierra Leone People's Party. So wi kam ya fɔ prich pis. Kanji Darami, bifo a de go to Professor, wetin na yu mɛsej to wi Sierra Leonean fambul we de lisin to wi rayt naw in connection with the peace preaching? Wɛl, as a tɛl yu, the Northern region are very much impressed. Yu si, na di kayn lidaship wi want. Honorable Abu Abu Koroma, the resident minister North, i dɔn le di fawndeshɔn fɔ regional peace bifo di overall national convention. A tɛl yu se in opponent we i difit, we na I.S. Fofana, na in Honorable Abu Abu Koroma, na in nominate dan de fɔ riprizɛnt in rijɔn we in de lid as a resident minister, as well as the regional chairman of the party. Bɔt a wan mek spɛshal apil na to di Eastern region, bikɔs wi si dɛn regional ilɛkshɔn ya so, dɛn jɔs dɔn kɔnklud. Sev Bo District, sɔri, Southern region, we immediately di ɛksasayz stat, dɛn stat frɔm zones, constituencies, districts, ɛn dɛn go to di rijɔn. Dɛn ilɛkt di regional chairman in the person of the energy minister, Alhaji Kanja Sesay. That's over 3, 4 months ago. And just few weeks, 2 or 3 weeks ago, di ɔda rijɔn dɛn ebul gɛt dɛn yon executives like Western region, of course. Honorable Mansur Dumbuya, na in de riprizɛnt da rijɔn de. Dɛn yu go to Northern region, Honorable Abu Abu Koroma de riprizɛnt da rijɔn de. Yu go to Northwest region, Ambassador Bon Wurie, we na special adviser to the president, na in de riprizɛnt da rijɔn de. Dɛn yu go to Eastern region, di resident minister bin kɔntɛst wit in brɔda. Di resident minister, Fatorma, i lɔs. Bɔt wi no se da ilɛkshɔn de nɔ bin kɔmɔt fayn. I nɔ bin kɔmɔt fayn. Ɛn na a divided region. Eastern region na a divided region. So if yu aks mi fɔ apil fɔ pis, a wan apil to the Eastern region. Plis, una emulate the Northern region. A bin dɔn tɛl yu inter alia, we dɛn du di Northern region ilɛkshɔn, as dɛn stat, of course, that was a very strange situation because normally chairmanship ilɛkshɔn, na in dɛn kin du las bay ɛni ilɛkshɔn na SLPP. Bɔt Northern region, wi si se, wɛl, because of certain reasons from certain pipul dɛn, dɛn kɔndɔkt di chairmanship ilɛkshɔn, ɛn di resident minister bin win in opponent. Ɛn na in dɔn nominate da in opponent de fɔ riprizɛnt da rijɔn de na di IMOC. So a wan apil to Eastern region. Plis, plis, una kɔpi di ɛgzampul of Northern region so dat wi de go to di national convention in peace. Bikɔs mi, a biliv se if ɔl di rijɔn dɛn dɛn reconcile dɛnsɛf before the wider conference on the 22nd and 23rd, by the grace of Allah, as the President and Commander-in-Chief and leader of the SLPP, His Excellency President Julius Maada Bio dɔn tɔk se, pa o pa, the 22nd and 23rd, SLPP fɔ gɛt a brand new executive before the new year. Bifo dat de, bifo dat period, mi, a fil se if ɔl di region dɛn, dɛn dɔn reconcile their differences, wi de gɛt a very peaceful convention. Bikɔs di prɛsidɛnt insɛf tɔk am na in spich. I se normally, SLPP convention na cultural show, na dancing enjoyment, na jɔs ilɛkshɔn, na jɔs sɔntin we pipul nɔ kin tek tu siriɔs. Bɔt di enjoyment na di convention, na in pipul mostly kin go fɔ. Bɔt fɔ lɛ wi gɛt dat, dis ilɛkshɔn, I mean, it is but important fɔ mek di region dɛn reconcile. Elizabeth, tu convention dɛn dɔn pas, dɛn nɔ bin healthy. Di 2013 election convention na Bo, i nɔ bin healthy. Ivin di prɛsidɛnt tide, His Excellency President Julius Maada Bio, dɛn deny am status, ivin do bay ɔl in nem, ivin do na in na bin di immediate past flag bearer fɔ 2012. Dɛn nɔ bin invayt am. Ɔlmost a kin se dɛn nɔ bin invayt am. Mi we de tɔk to yu so, dɛn bit mi ɔp. Ɛn Prɛsidɛnt Bio personally na in kɔl mi se, "Kandji, nɔ go na da ples de egen o." 2013, na mi ɛn in tu bin de na os. Di rɛst ɔf di delegate dɛn bin de de. Bɔt stil, Prɛsidɛnt Bio in nominee fɔ da tɛm, we na bin Sumaila Karpeh, i win. Dɛn yu go to Kenema Convention in 2017, rayt? 2017, bitwin di current chairman, Prɛsidɛnt Prince Harding, ɛn High Commissioner Manye. I nɔ bin healthy, even though that convention itself was purely pauper affairs. Bɔt wi nɔ bin kɔmɔt de gud. Oke, Kandji, wi gɛt fɔ round up. Wi de lid to go convention naw, bɔt a biliv se if, as a dɔn se, if ɔl di region dɛn, lɛk wetin Northern Region du so, dɛn du dat, dɛn du am, particularly Eastern Region, dɛn reconcile dɛn differences. A shɔ se dɛn de ebul jɔyn Southern Region, dɛn de ebul jɔyn Eastern Region, sɔri, Western Region, dɛn de ebul jɔyn naw Northern Region, Northeast Region. Wi go na Bo convention peacefully ɛn wi ɛnjɔy wisɛf, as di prɛsidɛnt se, na so i ɔlwez bin dɔn bi. All right. So that's my advice. All right. Wi tɛl yu tɛnki, Sierra Leoneans, una ste wit wi. Wi gɛt fɔ tɔk bɔt di energy expansion, ɛn wi go tɔk bɔt Ernest Bai Koroma, we dɔn gɛt an ultimatum at the international arena. Ɛn te una no se in na fly fly masta we i want fɔ go observe elections. Unfortunately, i nɔ democratic na in kɔntri. So wi go also tɔk bɔt dat. Una stay tuned. Professor, wetin yu mek ɔf di pis ɛn aw yu de prich pis as mi ɛn yu tu wɛr white fɔ mek wi kam ɛn prich pis to wi Sierra Leoneans dɛn insay di SLPP? Wɛl, nɔto only SLPP. Pis ɛvriwia, bikɔs we una de na ples we na rancor ɛn recrimination de, obviously, no progress nɔ go tek ples de. Wi gɛt fɔ ɔndastand it. Pipul gɛt fɔ ɔndastand, both at party level as well as national level. Ilɛkshɔn na jɔs lɛk we wi brɔda tɔk ya, I mean, na jɔs lili exercise. Ɔrayt, bɔt lɛ wi jɔs put tu, tri pipul ya, lɛ dɛn manej am. The real democracy after the elections, the governance, and this is what wi nɔ dɔn pe atɛnshɔn yet since 2018, thanks to Ernest Bai Koroma, a kɔl am Foday Saneh, Samura, we se if dɛn nɔ de in governance, alafia nɔ go de na di kɔntri. Afta ɔs, I mean, yu go ɔbzav we APC bin de pan pawa, we dɛn win di ilɛkshɔn, di ples bin kwayɛt bikɔs SLPP disayd, dɛn dɛn go sidɔm because we cannot get two government, I mean, wi nɔ gɛt a parallel government at all, not. One government at a time, one government at a time. Ɛn yu go krɛdit SLPP for the duration of the time we Ernest Bai Koroma de in pawa, wi nɔ bin gɛt dis prɔblɛm na di kɔntri. So we dɛn kin se, "O, wɛl, ɔnda, aw dɛn kɔl am, wi gɛt bɔku bɔku ala ala ɔnda," nɔ, nɔ, na dɛn na di catalyst fɔ di ala ala. Nɔbɔdi nɔ jɔs sidɔm nɔmɔ de go bigin de kɔz ala ala dɛn tin de. Then very lucky enough, Mr. Bio has never acted like a Siaka Stevens or like insɛf di Ernest Bai Koroma. Bikɔs wi no wetin Ernest Bai Koroma tɛl pipul dɛn. I go kil dɛn, bɛr dɛn, ɛn drink champagne ova dɛn grev. Wi yɛri dat de. I dɔn tɛl ɛvribɔdi wetin i bin tɛl dɛn na Makeni. Na in na di commander in chief. Dɛn nɔ fɔgɛt se na in na di commander in chief, dɛn tin de. So i gɛt ɔl di troops at his disposal, dɛn tin de. Bɔt ɛvribɔdi mek i no. So the appeal to everybody, yu no, dis na in dɛn se elections have consequences dɛn. Di pipul dɛn na dɛn, bay dɛn vot, na dɛn de disayd udat go riprizɛnt dɛn. Nɔto yu fɔ fos yusɛf pan pipul dɛn se, pauper, na yu fɔ de de. Nɔ, nɔ. Di pipul bay dɛn vot dɛn through the validity of the sanctity of the ballot box, as demonstrated by one man, one vote. Na in de mek di disishɔn, di pawa yu de derive am frɔm. So lɛ wi kɔntinyu fɔ lɛ SLPP tek di moral leadership fɔ be calm among themselves, be peaceful. Lɛ dɛn ol dis ilɛkshɔn we de go with peace, quiet and honesty. So dis go onli bi di yardstick fɔ lɛ ɔda pipul de fala. Ɔlrayt, Professor, a tɛl yu tɛnki. Mɛnde man se, be gbele bela ma kuva. Una we nɔ yɛri dat, yu nɔ de lɛf yu mɔt bikɔs i de smɛl. At the same time, di bɛst we yu kin du na fɔ gɛt a mouthwash, get a very decent wisdom brush and brush am out. So in that case, na dat di Sierra Leone People's Party de du. Nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ lɛf di pati. Wi ɔl gɛt fɔ kam, unify wisɛf and stand for peace, because peace and democracy na in na di emblem of the Sierra Leone People's Party. Unasɛf sɛf no se na a democratic party, dɛn de du a free and fair elections. Di wan we dɛn pipul dɛn fil se it wasn't free and fair, ɛn una si ɛvribɔdi gɛt dɛn rayt fɔ ɔbjɛkt am. Due to that objection, President Bio dɔn se our eyes are on the ball. Based on that, wi tɛl una plɛnti tɛnki. Wi gɛt wi brɔda wit wi on the phone line, Kanji Darami and Professor Kutubu, we wi de diskɔs dis issue. Please, Sierra Leoneans dɛn, wi de dɔn wit dis tɔpik. Wi de prich peace insay di Sierra Leone People's Party. Una kɔntinyu fɔ ste glued to Sierra Leone People's Party. Na a pati we loving, na a pati we rɛdi fɔ chenj di trajectory na Sierra Leone. Naw, Professor, lɛ wi go to dis energy sector we wi si di Vice President, Honourable Vice President, go na Abidjan fɔ go ɛn sɛn wɔd bɔt dis ɛnaji biznɛs. Wetin yu mek ɔf dat? Bikɔs dat APC nɔ de tɔk am o, na in na di social media in goodies tide. Una si all over. In fact, frɔm yɛstade naw, di pikchɔ dɛn dɔn bigin flo. We wi si wi Honourable Vice President i drɛs lɛk na di Alpha man dɛn. Mi de ivin kɔl am yɛstade, a se Paramount Chief, di Fula Paramount Chief. Professor, wetin yu mek ɔf dat bifo a kam to Kanji? Oke, a wan lɛ yu mɛmba wan tin. Di tɛm we di opposition in general, in particular APC, bin gɛt monopoly ova wetin de kɔmɔt na do, dɛn tɛm de, i dɔn go into oblivion. I nɔ go kam anymore. Dis na di rise of social media. A go de ya naw, a fɛn ɔt wetin de apin na nɔmba 10 Downing Street. Once a gɛt an internet, sem tin, a go ebul fɛn ɔt. So whatever APC, lɛk a ɔlrɛdi tɛl se APC, dɛn biliv in distraction. Di gɔvmɛnt fɔ remain focused. Na di rizɔlt dɛn we dɛn fɔ remain focused. Bikɔs dɛn biliv in distraction, bikɔs dɛn nɔ gɛt natin fɔ ɔfa. So ɔl dɛn du, dɛn gɛt dɛn kayn tin dɛn de. So wetin de apin yanda so, na a stepping stone fɔ di kɔntri. Lɛ wi pre Gɔd aw di Vice President go de wit Bismillah Rahman Rahim, lɛ Gɔd mek i kam bak wit Alhamdulillah Rabbil Alamin, bikɔs lɛk a ɔlrɛdi tɔk, wi gɛt fɔ ɔndastand, Mista Bio we i fel, yɛs, personally i go bi, bɔt mɛmba, na di ol kɔntri na in de fel. Dis is exactly what wi ɔlrɛdi tɛl pipul dɛn. Una nɔ pre fɔ lɛ di lida dɛn fel. Bikɔs we yu kam, dɛn se, "O, Salon dɔn fel." Dɛn nɔ jɔs se, dɛn se Salon dɔn fel. Ɛn sɔm ɔf wi, sins wi na wi Salon, wi very committed to Salon, wi go ɔlwez pre Gɔd se wi lida dɛn, whatever dɛn de undertake, lɛ Gɔd mek lɛ i bi a success so dat wi ɔl go share da success de. Ɔlrayt. That's your contribution. Kanji, wetin yu mek ɔf da visit na Abidjan rayt naw? Wi we lɔv Sierra Leone, aw yu de fil rayt naw? I feel very much proud, but I also personally feel very much exonerated, bikɔs mi na bin wan pɔsin we bin dɔn de fala di energy program na da kɔntri de bifo, immediately the SLPP government led by His Excellency Brigadier Retired Julius Maada Bio came into power in 2018 and then appoint Alhaji Kanja Sesay as the energy minister. Yu si, President Bio na a very strategic man. I no ɛvribɔdi na da kɔntri de, especially di wan dɛn we de sɔpɔt am. Elizabeth, yusɛf we sidɔm so, President Bio, i no yu very well. I no di rol we yu de ple, i no yu capability, i no di kayn pɔsin we yu bi. So i no se energy na hot potato issue na Sierra Leone. Energy na a political issue na Sierra Leone. Therefore, wetin i du, fɔs tin fɔs, fɔ lɛ wi achieve wetin wi de achieve, wetin wi de tɔk bɔt tide rayt naw, we di Vice President de riprizɛnt wi na Abidjan, na di fact that President Bio bin nid a sustainable, Nɔto kwasi, nɔto cosmetic electricity i bin nid, nɔto a political electricity i bin nid. Political in the sense, fɔ mek i gi layt, dɛn vot fɔ am, dɛn layt go ɔf. Nɔ, nɔ, nɔto dat i bin want. Na a durable layt i bin want. And therefore, i bin fil, i no very well the only person, or one among the few we bin achieve da drim de, na Alhaji Kanja Sesay. Pipul dɛn bin se, way Alhaji Kanja Sesay fɔ dɔn bi CM, what, Chief Minister, Minister of Foreign Affairs? Because if you look at the cadre of the cabinet na Sierra Leone, energy is not number 2, it's not even number 3. I wonder even if it is number 4. And looking at Alhaji Kanja in contribution to the election of President Bio, na da ministry de i gi am, i aksɛpt am. It was not out of anything, but just to achieve wetin wi de tɔk bɔt tide so. A sustainable light, we di Vice President, the Honorable Dr. Juldeh Jalloh, de riprizɛnt wi. Dis min se naw Sierra Leone, especially Southern and Eastern region, wi de kam bigin de kam ɛnjɔy sustainable light. Even though a few days ago, pipul stil de grɔmbul. A mɛmba wan of the propagandists dɛn against SLPP gɔvmɛnt, we dɛn kɔl Sorie Sako. I pared dɛn dis ya few videos dɛn we de sho blackout na Bo. I fɔgɛt se di layt we de kɔmɔt frɔm Ivory Coast, nɔto fɛkɛ-fɛkɛ kebul i de travul upon. For the last few months or even a year now, this government is very busy in what? Replacing poles, dilapidated poles and transformers, both in Bo and Kenema. Ɛn a tink se dɛn dɔn go fa wit dat. Ɛn ivin a fil se dɛn dɔn de kɔmplit dat naw so dat i ebul wɛlkɔm dis nyu ɛn heavy pawa we de kɔmɔt frɔm Ivory Coast through Liberia to Sierra Leone to Guinea. So dis na a laudable movement fɔ wi. But again, the only concern is these saboteurs from the APC, bikɔs dɛn rili nɔ want layt. Dɛn fil se we blackout de, dat go mek dɛn win pawa in 2023. Yu kɔl am 2024, you may be right, bikɔs wi no se COVID de de, it is possible that yu na pɔsin we very intelligent, yu Elizabeth, yu dɔn foresee dis, bikɔs di prɛsidɛnt, di COVID period, dis wan ol 1 year so, if you like, i dɔn hamper am. Wi si am, Ernest Koroma du am during the Ebola, i ebul gɛt extra 1 year, but that's another day. But this light issue, na a laudable venture. We are moving slowly but steadily to a sustainable light. Bikɔs fɔ wans both Southern region and Eastern region de ɛnjɔy da pawa de, dɛn dɛn ebul bil ɔn Bumbuna as di prɛsidɛnt ɛn in minista dɛn de du rayt naw. I mean, wi dɔn de si rural electrification, we devoid of this power, SLG from Ivory Coast, we devoid of Bumbuna. Dɛn gɛt dɛn yon grid dɛn, dɛn gɛt dɛn yon solar panels dɛn. I mean, wi de shɔ se by the time wi de go into 2023 or 2024, as yu kɔl it, Salon go dɔn de achieve what we call 75% or more of electricity around the country. All right. So these are a very laudable moment fɔ wi. All right. Sierra Leoneans, wi tɛl una plɛnti tɛnki as una de ste glued to Unity Broadcasting. Wi dɔn diskɔs bɔt di Sierra Leone People's Party dɛn kɔmiti we dɛn dɔn go sɛt fɔ oversee the elections of di uman dɛn we go bi on a Saturday. However, there are different dates we de flo arawnd yanda, bɔt di prɛsidɛnt se on Saturday. So lɛ wi ste glue, fiks. Unity Broadcasting go kam wit a live broadcast of that program. And at the same time, wi dɔn tɔk bɔt di energy sector we na a laudable venture we wi Vice President, Honorable Vice President, i go Abidjan. Wi si i go wit wɔd we kɔmɔt frɔm di prɛsidɛnt. I dɔn go sɔbmit am to di prɛsidɛnt of Abidjan. Ɛn wi de op fɔ di bɛtɛ of Sierra Leone. Di wan dɛn we min gud fɔ dis kɔntri, na dɛn bɔku pas di wan dɛn we min bad. However, di wan dɛn we min bad, dɛn ɔlso de tray fɔ perpetrate dɛn yon atrocities fɔ dɛn mek shɔ se Salon bi very, very bad na di international arena. However, Unity Broadcasting go kɔntinyu fɔ defeat di lies. Ɛn una dɔn si we dɛn de naw, di nyu strategies naw na fɔ de bɔn houses we dɛn de sɛt faya left and right. Una de si ɛni say naw na faya de, bɔt wi go kam wit dat in the Defeating the Lies on Thursday. Dɛn wi go ɔlso bring kam di triks we APC dɔn disayd fɔ perpetrate naw. Wi go ɔlso bring dat on Tuesday. Wi go defeat di lies of dɛm. Dɛn nɔ de tɔk ɛnitin bɔt dis gud energy sector we dɔn apin, dis gud wɔd. Naw una de yɛri dɛn de perpetrate se na di fɛri, President Bio dɔn mortgage di fɛri to 25 years. Ɔl dat de wi go kam fɔ defeat da lies on Thursday. Na ya, Sierra Leoneans, una ste glue bikɔs wi no se APC nɔto a very good party fɔ Sierra Leone. Dɛn nɔ gud fɔ dɛnsɛf, lɛk Professor kin se. So dɛn nɔ gud fɔ di neshɔn ɔlso bikɔs dɛn ɔl dɛn kia bɔt na fɔ dɛn yon sɛlfish tin fɔ mek dɛn mek shɔ se dɛn enrich dɛnsɛf. Bɔt di prɛsidɛnt of Julius Maada Bio, di presidency of Julius Maada Bio and the government, dɛn de tray vɛri ad fɔ lɛ dɛn put Salon go bifo, lɛ dɛn mek shɔ se Salon bi a governable place fɔ wi ɛn wi pikin dɛn yet unborn. Naw wi go go to wi las tɔpik, we na di intanashɔnal embargo we dɛn dɔn put pan wi kɔzin, we na Ernest Bai Koroma, lɛk aw mi profɛsa kin kɔl am. Na a man we una de si, i de pɔpɔt arawnd fɔ go ɛn prich dimɔkrasi, i de pɔpɔt arawnd fɔ go ɛn kɔndɔkt ilɛkshɔns, i de pɔpɔt arawnd fɔ sho se in na bin a peaceful and democratic man. Bɔt however, una si we i de ala ɛn tɔk se, "No kɔt, no kɔt, I mean, no kɔt nɔ go bring mi kam to dis, ɔ nɔ go tɛl mi fɔ du dis." And at the same time, i se i go it sɔm man. Bikɔs we yu se yu de kil dɛn, drink champagne pan dɛn grev, minin na it yu want fɔ it dɛn. Professor, bifo wi go to Kanji Darami, a want lɛ yu tɛl mi Salon fambul dɛn, naw dat dis embargo dɔn kam se wi ɔnkul nɔ fɔ travul go no say. I use the word uncle because i de ova yanda, so na wi ɔnkul. Naw dɛn se i nɔ fɔ travul go no say. Wetin yu mek ɔf dat? Wɛl, yu no, di irony and contradiction we a si na, we so, yu no, palpably alarming is how on earth yu go grap, yu de tray fɔ go proselytize dimɔkrasi na pipul yon kɔntri, bɔt yu nɔ biliv in am. Yu de du ɛvritin pɔsibul fɔ undermine democracy, the rule of law, dɛn tin de. Bɔt lɛ wi fɔs ɔndastand na dɛn go dɛn we Ernest Bai Koroma bin de go de. Na in sista-in-law we de wok na, I mean, na ECOWAS. Na in de mek da arrangement de. Wetin i de du so? Here is the mendacious tactics we i de derive out of this. I de yuz am as some kind of a psychological warfare we i wan wage on the administration. Bikɔs we i go gi da kayn of, yu no, luk de, we i prizɛnt as if in na a statesman, dat go mek lɛ di international community de kayn ɔf, yu no, de tray fɔ tɔk to Mista Bio fɔ, yu no, lɛ dɛn nɔ ol am accountable. Bikɔs lɛ wi nɔ fɔgɛt se di ACC dɔn tɔk se dɛn gɛt slew of criminal allegations dɛn agens am. Foremost, dat money laundering. So bay in go na dɛn ples dɛn de prizɛnt insɛf lɛk na in na a statesman, dat go bi wan we we di gɔvmɛnt go go izi ɔn am. But here is wetin di international community dɔn bi, dɛn dɔn bigin de rid Orwellian, yu no, approach to the thing. So here's wetin Gambia, bikɔs di ilɛkshɔn de kam ɔn na Gambia, I think next month, something like that. Yu si, dɛn dɔn tɔk se di man nɔ credible, dat na wan. Bɔt dɛn tɔk se di man nɔ go de involved in active politics. Yu nɔ gi ɔp pɔlitiks, se jɔs lɛk wetin Mohamed Sheriff na Liberia du, Goodluck Jonathan na Nigeria du. Bɔt dɛn yu wan go, yu no, gɛt involved in politics. Yu ɔndastand? So dɛn dɔn de tɛl am, nɔ, i nɔ go wok so. It's either i gi ɔp entirely in partisan politics, dɛn perhaps dɛn go gɛt a room fɔ am fɔ lɛ i de go observe, or he's simply not going to be allowed fɔ lɛ i de du ɛnitin. Bɔt lɛk a se, di ol tin, i gɛt an undertone. I de tray fɔ prizɛnt insɛf as if na dis na statesman we biliv in the rule of law, we biliv in democracy. Ɛn nɔtin, mi ɛn yu dɔn yɛri we i tɔk se no kɔt nɔ go du am natin. Amen. Di Justice Fisher dɔn gi dɛn timetable fɔ tray fɔ bring APC to a democratic footing. Te tide, i nɔ de du am. So wich kayn of irony and contradiction de on your part? Yu de go fɔ tray fɔ proselytize democracy na pipul dɛn go, bɔt yu yon na yu kɔntri, yu de undermine am. Yu nɔ biliv in am. So a wan tɛl di international community bɔku bɔku tɛnki. Na kudos. Hopefully APC go capitalize on this. Dɛn dɛn gi di man, aw dɛn kɔl am naw, mi man, this either this or that. Back to you. Ɔlrayt. A tɛl yu plɛnti tɛnki, Professor Kanji. Lɛ a bring yu insay. Yu dɔn si di embargo we dɛn dɔn put pan wi ɔnkul. Lɛk a tɛl una, a de kɔl am mi ɔnkul bikɔs i de ova yanda. So, based on dis embargo we dɛn dɔn put ɔn am naw, se i nɔ fɔ travul fɔ go ɛn riprizɛnt Sierra Leone as a peace-loving guy we de go fɔ go kɔndɔkt ilɛkshɔn. Wetin yu mek ɔf dat? Wɛl, yu si, it's just good that dis tin ya so, in ban wan fɔ nɔ fɔ go pan dɛn ɛksasayz dɛn de, i nɔ kɔmɔt frɔm Sierra Leone, i nɔ kɔmɔt frɔm Sierra Leone gɔvmɛnt, led by the SLPP president, His Excellency Brigadier Julius Maada Bio. Even though Prɛsidɛnt Bio, 6 mɔnt ɔf in lidaship we i stat in 2018, i bin fɔ dɔn kwayɛt Ernest Koroma. Tru, i fɔ dɔn kwayɛt am. I nɔ fɔ ivin tɔk abawt traveling from Freetown to Makeni sɛf, let alone crossing Lungi Airport or crossing Pamalab to Guinea. Reason being that wi no di a kɔl am, di kɔmiti we di prɛsidɛnt bin sɛt fɔ luk into the affairs of the former regime. Ivin Ernest Koroma, in die-hard sɔpɔta no se Ernest Koroma, i nɔ bin rul di kɔntri wɛl. Ɛvribɔdi no se, inkludin ivin in yon brɔda dɛn sɛf sɛf, we dɛn kɔmɔt na di sem mami ɛn di sem dadi, dɛn no se Ernest Koroma gɛt a lot of questions to answer in terms of wetin i gɛda, in terms of human rights abuse, in terms of many, many, many things. Prɛsidɛnt Bio bin gɛt ɛvritin na in pawa fɔ stɔp Ernest Koroma 6 mɔnt ɔf in lidaship. Bɔt yu no, Prɛsidɛnt Bio na wan kayn pɔsin, i ova tolerant. I jɔs ova tolerant dan ɛnibɔdi we i kin imajin. Bikɔs fɔ mek Ernest Koroma, fɔ mek i ivin sidɔm sɛf, i go bigin de go adrɛs APC kɔnfrɛns. Na Prɛsidɛnt Bio na in gɛt da leverage de. Because for all you care to know, he has a lot to answer. Forget about the ACC first. The white paper itself, it is there. Ivin Sylvia, i de tɔk am ɛvride. I se he's guilty. I've seen it. Yu ɔndastand, ɛ? Bɔt yu no, bɔku pipul dɛn nɔ api wit, especially within the SLPP, bikɔs dɛn ɛkspɛkt Prɛsidɛnt Bio fɔ tek drastic action. Bɔt i dɔn dile dis tin. I fɔ du dis tin so dat Ernest Koroma de pe bak wetin i tek frɔm Sierra Leone. Tanji, are you there? All right. Wɛl, wi de gɛt a little bit of hitch wit Kanji, bɔt if i kam ɔn, Kanji de tray fɔ tɛl wi se Prɛsidɛnt Bio na a man we i very much tolerance, i very, very tolerant bikɔs i dɔn tolerate dis man so much that right now di man de fil se in na University of Heaven i go stɔdi we i fɔ go. Bɔt however, Sierra Leone, lɛk a de tɛl una, una kɔntinyu fɔ ste wit wi bikɔs una dɔn si we Ernest Bai Koroma de go ɛn pɔpɔt insɛf. However, wi nɔ ivin no udat na in wardrobe catalyst, udat de rili pik in wardrobe. Dis man, ivin do i de go na di international arena fɔ go riprizɛnt Sierra Leone, i nɔ de riprizɛnt Sierra Leone in a way we rili sɔm ɔf wi go fil gud. Gɔvmɛnt de tɔk se it is, di intanashɔnal kɔmyuniti rɛspɛkt am. Oke. Bɔt a tink da propaganda, a nɔ no aw dɛn gɛt fɔ tɔn dis nyu divɛlɔpmɛnt naw. Naw dat dɛn dɔn se i nɔ credible after all, i nɔ fɔ tek pat fɔ dɛn kayn intanashɔnal ɛksasayz dɛn de. A wan si aw dɛn rayt-ɔp ɛn dɛn ɔdios, dɛn vidios dɛn gɛt fɔ de tumara. Bɔt fɔ mi, it's very late. It's really very late. Prɛsidɛnt Bio alaw Ernest Koroma tu mɔch. I alaw tu mɔch frɔm am. I stil de kɔntinyu fɔ alaw tu mɔch bɔt am. Ɛn di Prɔfɛsɔ Kutubu se in sista ɔ in brɔda na ECOWAS, na in de du ɔl dɛn muv dɛn de fɔ am. Yes, it is true. It is true. A de na di hub of African diplomacy, di AU de ya. Of course, dɛn ɔlso rɛkɔgnayz am. Very recently, tru AU, dɛn sɛn am na Zambia, i go ɔbzav ilɛkshɔn de. Na ova we i de flay, na di mishɔn i go de. Wɛl, wi nɔ, ɔntil wi na diplomat dɛn, wi jɔs de luk to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, wetin dɛn de du. We have no reason fɔ chalenj AU on that. Bɔt Prɛsidɛnt Bio, i rili tek tu mɔch frɔm Ernest. I gi am so mɔch tin we i nɔ dizav. Bɔt dat na a statesman, dat na a Democrat we wi de tɔk abawt. Na da we kayn ɔf civilized we in de rul. Bɔt if na Ernest Koroma bin de na Prɛsidɛnt Bio in pozishɔn tide, biliv yu mi, ɛn Prɛsidɛnt Bio, astagfirullah, that is not his character. I de na di say ɔf Ernest Koroma. Nɔto dis wi fɔ dɔn de tɔk naw. Because they are vindictive, they are undemocratic, dɛn nɔ biliv in the rule of law, they don't believe in procedure. I mean, like this thing of what? Commission of inquiry, whatever. Naw, i fɔ dɔn bi the thing of the past, but it is still lingering on. We don't know what's going on. All right. Ɛn wi wan si sɔntin out of dat tin de. All right, brɔda. Culpable. Let this president deal with them. Oke, Brɔda Kanji, a tɛl yu plɛnti tɛnki. Sierra Leoneans, as people with popular request, pipul dɛn rili want fɔ mek dɛn vɔys be heard. Pipul dɛn rili, rili want fɔ mek kɔls insay di sho. However, yu no, na una wi de riprizɛnt na ya, na una gɛt di se. So a go ɛkspɛkt ɛn a go risiv tri to fo kɔls afta dat. Dɛn wi go tray fɔ du wi round up. Bɔt wetin a bin de tray fɔ se ya is, dis prɛsidɛnt, fɔma prɛsidɛnt, we de go ɛn papi sho fɔ sho intanashɔnal arena se i vɛri democratic, na a gay we no, lɛk a tɛl una, wi nɔ rili no udat de chuz in wardrobe, bikɔs wɛn i de go, i de go riprizɛnt wi very poorly in attire. I de wɛr kaftan, i go put whatever on top of it. Ɔl dɛn tin dɛn, i rili, rili i shemful. If yu de go fɔ go riprizɛnt, riprizɛnt Sierra Leone, se lɛ dɛn no se yu na bin a fɔma prɛsidɛnt. Ɛn ɔlso we i go pan dɛn tin dɛn, na di sem braybri we i bin dɔn yuz fɔ mɔsul pipul dɛn, na di sem braybri we i de go ɔlso na dɛn intanashɔnal arina, bikɔs in fambul de de, i de brayb in we in, i de brayb in we awt. Lɛk a tɛl una, wi de ɛkspɛkt tri ɔ fo mɔ kɔls, fo kɔls, dɛn wi go kɔl di program a kwit. Whilst wi de wet fɔ di kɔls, Prɔfɛsɔ, a sɛn am bak to yu. Wɛl, lɛk a se, in sista-in-lɔ we de wok na ECOWAS, yɛ, ECOWAS. Obviously, na in de du di tin. Bikɔs wetin apin, in yon sista, na in bin dɔn de put prɛshɔ ɔn am. Kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes, mi nem na Dabo. I'm calling from Dallas, Texas. Mada Elizabeth, Mr. Kutubu, una kushe, una kabɔ. Yes. Let me take it from usay Mr. Kandji stɔp. Yu no, wi ɔl dɔn blem Prɛsidɛnt Bio fɔ wetin i du, we Ernest de du dis ɔp to dis tɛm. Bɔt yu si egen, i luk lɛk Salon prɔblɛm tide ɔnda di lidaship ɔf Prɛsidɛnt Bio, na Gɔd de fɛt am. Here we are, Prɛsidɛnt Bio nɔ ivin fɛt Ernest Koroma towards dis in papi sho we i de du na ɔda kɔntri dɛn fɔ bring dimɔkrasi, so-called democracy we i de tɔk bɔt. Prɛsidɛnt Bio nɔ ches am o, i nɔ du ɛnitin. Bɔt we Gɔd no di trut, pipul dɛn dɔn shɔt am dɔŋ. Yu si, yu no, bɔt at the same time, wetin mi brɔda jɔs tɔk, di las kɔla, i de in ples. Ɔl dis tin we de apin na wi kɔntri rayt naw, tru dis APC kampen, wherein wi de si, luk tide wetin dɛn du. Dis mɔnin ya, mi yɛri frɔm real source dat bikɔs dɛn si se pipul dɛn de go na Kambia dis mɔnin, dɛn bɔybɔy dɛn go sɛt na bush, na strit, sɛt taya na strit fɔ bɔn am. So dɛn go stɔp pipul dɛn. We nɔto dɛn yon pati de go pan ɛni kɔnvɛnshɔn, nayda ɛni mitin. Dɛn jɔs wan ɔbstrɔkt SLPP fɔ ɛni gud tin we dɛn de du. So dis ɔl, i de kɔmɔt frɔm Prɛsidɛnt Bio. Because even the money they are using paying those boys to obstruct peace na dat kɔntri, na mɔni we na tif dɛn tif am frɔm di kɔntri. And for God's sake, dɛn investigate dis kes, dɛn fɛn pipul dɛn gilti. Dɛn gi yu di white paper. Yu kip am for almost a month to two. Te tide, yu nɔ bring dɛn pipul dɛn to jɔstis. Oke. Yuz di mɔni agens yu, dɛn de kampen. So as much wi de tɔk bɔt aw wi fɔ muv fɔwad, lɛ wi tɔk bɔt Ernest Koroma. Lɛ wi ɔlso tɔk bɔt usay di laksnis dɛn de we kriet am. Lɛ dɛn bring dɛn pipul dɛn to jɔstis. Dɛn stɔp dis nɔnsɛns. Oke, wi tɛl yu plɛnti tɛnki, Mr. Dabo. Mr. Dabo na a rɛgyula lisina to Unity Broadcasting. Thank you very much, Mr. Dabo. Naw, Sierra Leoneans, lɛk a de tɛl una, fɔma Prɛsidɛnt Koroma, i visit wan na di intanashɔnal arina fɔ go ɛn riprizɛnt Sierra Leone as a peace building man fɔ go kɔndɔkt ilɛkshɔns. Nɔto a man we dɛmokratik, nɔto a man we pisful, bikɔs i de kɔz mayhem. Wi gɛt fɔ kam wit Defeating the Lies here wit ɔl di tin dɛn una yɛri we Mr. Daramy de tɔk, Mr. Dabo de tɔk se dɛn de go ɛn sɛt taya we pipul dɛn bin de go na Port Loko. Wi gɛt evidences of that, bɔt nɔto dat wi kam fɔ kam du na di sho rayt naw. Wi go bring kam ɔl dɛn tin dɛn to una. Lɛ wi no se most ɔf dɛn tin dɛn we de apin na Salon, na Ernest Bai Koroma na in de perpetrate am, bikɔs na a man of lawlessness, na a man of less dignity, ɛn na a man of no credibility. Bikɔs if i gɛt credibility fɔ insɛf, i fɔ dɔn no se i fɔ dɔn de du satin tin dɛn we fɔ ɛp Salon rather than nɔto fɔ pwɛl Salon. Kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yu de kɔl frɔm usay, plis? A kam frɔm Sierra Leone. Oke, go ahead. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Du jɔs lɛk di las kɔla se, wi prɛsidɛnt we wi gɛt we na Gɔdmada na vɛri pisful prɛsidɛnt. Bɔt APC dɛn dɔn pas mak fɔ di tin dɛn we dɛn de du towards di SLPP gɔvmɛnt. Dɛn nid fɔ kam dɔŋ. Lɛ Mada Gɔdmada no se APC bin dɔn sɔfa dis kɔntri fɔ di pas 11 gud yias. If Gɔdmada nɔ kam jɔs dis 3 yia, di kayn divɛlɔpmɛnt we wi de si, dɛn di APC pati nɔ wan gi chans to di pawa fɔ lɛ du mɔ wok. Na fɔ sɛt af-af tin dɛn nɔmɔ. Duya, una de ɛn a biliv se una mɛsej dɛn dɔn de chenj di perspective ɔf di yut dɛn na dis kɔntri. Bɔt lɛ di pa du mɔ towards Ernest in misbihevia, di APC dɛn, di we dɛn de misbihevia na dis kɔntri. Nɔto dɛn nɔmɔ gɛt dis kɔntri. SLPP kam wit indipɛndɛns, SLPP kam wit pis na dis kɔntri. So lɛ dɛn alaw di pa fɔ du di gud tin dɛn we dis kɔntri nid. So na dat nɔmɔ na mi mɛsej. All right, thank you very much. Sierra Leoneans, wi de ɛkspɛkt tu mɔ kɔl dɛn, dɛn wi go kɔl di program a quit, whilst wi go gi wi final rounding up. Bɔt lɛk wi tɛl una, Ernest Bai Koroma nɔto a peaceful man. I rather unfortunate we i de go ɛn riprizɛnt Sierra Leone na di political arena ɔ na di international arena, because it's a shame we sɔmbɔdi nɔ democratic, we sɔmbɔdi nɔ de du di rayt tin, we sɔmbɔdi in de fil se na University of Heaven i go stɔdi, fɔ mek i kam fɔ rul di pipul dɛn we i nɔ de du di rayt tin. It's a shame and it's a shame and it's a shame. Wi go kɔntinyu fɔ ɛdyuket wi yut dɛn dis tɛm rawnd, mek dɛn nɔ buy down to any low-key politician, because at the end of the day, na dɛn yon. Ɔl di politicians we wi de si, we wi de tɛl una, dɛn pikin dɛn de overseas, dɛn pikin dɛn de ɛnjɔy, dɛn pikin dɛn de in very good positions dɛn. Whereas una de, una de mɔsul, una de alaw dɛn fɔ gi una tuta pak, tramadol, ɛn wan T-shirt fɔ mek una go ɛn kɔz atrocities. Professor, I send am back to you. Yeah, thank you so much. Lɛk yu de aks dis kwɛstyɔn so, oke. Normally, a kin ɔlwez aks mi APC frɛn dɛn, se, ɛn a kin lɛk kot dɛn. A kin yuz wetin de na Things Fall Apart fɔ dɛn. A se, bɔt di wata fɔ was di dayman, una nɔ ebul gɛt da wata de. Bɔt aw bɔt di fɔl, di layv fɔl, we de jomp jomp, we de krɔl, we naw una nid in blɔd fɔ put na di dayman in nos? So, what essentially, you guys are always talking about, oh, wi de kam bak 2023, wi de du dis. But you guys cannot get rid of one monster, one megalomaniac, wan gay we tink se in na di iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in, di be all and end all. Let's say you guys cannot get rid of Ernest Bai Koroma. Di man dɔn grab di pati, na in gɛt di pati. So bifo una de tɔk bɔt 2023 going out there, una fɔs rimuv da obstacle. Wan tin we wi go tɛl Ernest Bai Koroma, wi kɔnstityushɔn is very ironclad. Nɔ we nɔ de we i go manipulate in we lɛk wetin apin bitwin Putin ɛn in deputy fɔ go dɔŋ ɛn fɔ go bak. If na dis in de abop pan, se in go de pan dis te we tɛm rich, dɛn dɛn nɔminet am fɔ lɛ i bi prɛsidɛnt, i nid fɔ fɔgɛt bɔt dat. If yu de tink bɔt dat, na dat dɛn se yu na a Rip Van Winkle we de slip fɔ 20 years, ɔ yu de na in dɛn kɔl Alice in Wonderland, na de yu de. Ɛniaw we Ernest Bai Koroma du dis, he is gone for good. He is not coming back to power. He is not coming back bikɔs wi kɔnstityushɔn very clear. And let God bless President Ahmed Tejan Kabbah. He set the pace. Two terms is two terms. A yɛri pipul dɛn se, wɛl, yu no, di kɔnstityushɔn, i gɛt sɔm loophole. Nɔ, nɔ, nɔ. Loophole nɔ de de. Two terms na two terms. So if in de abop se i nɔ de go, in de kam bak tru di bak do, well, I'm afraid wi gɛt bad news fɔ am. That's not going to happen. APC, una fɔgɛt bɔt 2023 fɔ naw. Una tray bikɔm a democratic party usay ilɛkshɔn de tek ples. Wan, sins a no APC frɔm 1960, no ilɛkshɔn nɔ tek ples insay de among dɛm. A kin tɛl ɛnibɔdi, a kin bayt ɛni APC pɔsin. Na in mek dɛn mek dat, dat we dɛn gɛt silɛkshɔn ɔ ilɛkshɔn. Na in mek dɛn de ɔlwez de go fɔ di silɛkshɔn, na in dɛn de go fɔ. I have known this party from 1960 we dɛn fɔm am. A dɔn fala dis pati ya so. So dɛn gɛt a lot fɔ lan frɔm SLPP. Okay, Professor. Kanji, I send am back to you whilst wi de tray fɔ kɔl di program a quit bikɔs wi nɔ go ol wi Sierra Leoneans dɛn tumɔs. It's a little bit over an hour as per wi broadcast time. Yeah, a jɔs wan go difrɛntli to wetin Professor Kutubu se. Se Ernest Koroma de tink bɔt coming back as president na da kɔntri de. No, that's not the reason why Ernest Koroma cling on to the power of leadership of the APC. Ernest Koroma right now, i ol APC as hostage. Reason is that, if you like, another word we a wan yuz, i de yuz APC as that position as human shield. Yeah. I biliv se wɛn i de kɔntinyu fɔ occupy da pozishɔn de as leader, chairman and leader of the APC, that this government led by President Bio de scared fɔ bring am kam to justice bikɔs i go perceive se in na a leader of a political party and that the international media or international community go tek am se di gɔvmɛnt ɔf Prɛsidɛnt Bio de dɔn ol a leader of the opposition. Na di onli rizin dat de. Bɔt yu si, APC, i sad bikɔs na wi brɔda dɛn, wi sista dɛn, na wi kɔzin dɛn. Bɔt sɔm ɔf dɛm, dɛn educated o. Yu si, bɔt I mean, dis wɔd we dɛn kin se, di illiterate pipul na dɛn de misbiev. Nɔ, pipul dɛn na da kɔntri de we na highly educated pipul dɛn, bɔt dɛn nɔ gɛt sɛns. I gɛt educated pipul dɛn among insay di APC, bɔku bɔku wan, jɔs lɛk SLPP. Dɛn de si ɔl dis tin. Dɛn no se dis man dɔn ol dɛn hostage bikɔs ɔf in yon personal reason. And reason is fɔ mek i ebul hide behind da pozishɔn de ɛn escape justice. But he's making a sad mistake. Bikɔs wan de, wan de, jɔstis go mɔs grab am. Mi, a biliv se bifo di ɛnd ɔf di fɔs tam ɔf dis prɛsidɛnt, a no se Ernest Koroma, dɛn go briŋ am kam to buk. Ivin bɔku APC pipul dɛn, di wɛl-meaning APC mɛmba dɛn, we dɛn min wɛl fɔ da kɔntri de, dɛnsɛf sɛf want mek pipul dɛn akawnt fɔ dɛn deeds dɛn. Wi de si dɛn, wi de yɛri dɛn, wi de rid dɛn raytɔp dɛn. Dɛn stand fɔ mek pipul dɛn pe wetin dɛn tek bak frɔm da kɔntri de. It's not denial. APC dɛn distrɔy da kɔntri fɔ 11 years. Dɛn kil ɛvritin. Democracy, rule of law, economy, ɛvritin. Kanji, lɛ wi tek tu mɔ kɔl, dɛn wi go tray fɔ rawnd ɔp, pliz, bikɔs wi dɔn ɔlrɛdi opin di fon layn. Kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, a de kɔl egen frɔm Dallas. Na Mr. Dabo. Mr. Kutubu ɛn Mr. Kanji, di las stetmɛnt we dɛn lɛf fɔ Sierra Leoneans were well in place. You know, let me take it from usay Mr. Kanji stɔp. Mi, Ernest Koroma in ste wan na APC. Mi na full-fledged executive member na APC during in regime. Mi na director coordinator for the Southern region na USA. So dat, nɔbɔdi nɔ go tek dat frɔm mi. But I choose not to support the whole idea of Ernest Koroma because simply they were undemocratic, even before the election. But there was no way to do because mi candidate within SLPP was not close to President Bio until dɛn briŋ am kam. And for the fact we all want peace for the country, sɔm ɔf wi dɔn tinap openly tɔk se wi will be for President Bio for the fact that i gɛt di agenda we go ebul push di kɔntri bifo. Thereafter, we wi de tɔk bɔt President Bio holding on to power, nɔto fɔ rɔn fɔ nɛks ia. It might be, Mr. Kutubu might be right. Bɔt wetin Mr. Kanji se, wɛl de in ples. Ɛn a bin dɔn se dis lɔng tɛm. If Maada Bio ol President Bio, fɔma Prɛsidɛnt Koroma responsible fɔ ɔl wetin i du, a go bɛt una. Bay tumara, if dat apin, nɛks tumara, una go si di core founders of APC we dɛn go kɔmɔt na do sɔpɔt wetin Maada Bio go du. Bikɔs lɛ mi tɛl yu, Ernest Koroma dɔn mek insɛf Gɔd na di pati. Una tink bɔt it. We Alpha Khan disayd se i go de wit Maada Bio bikɔs ɔf di agenda, luk wetin dɛn go du na in omtawn. So na dis pipul dɛn de fred. There are so much of these guys we Ernest Koroma gɛt sɔntin fɔ dɛm. Ɛn i nɔ ebul an ova to dɛm ɔp to dis tɛm bikɔs i de luk at dɛm se dɛn go chenj awe frɔm am. So he is holding those people as shell. And they're so stupid. They're so, you know, talking about what he said. This is all tribal behavior. This is what wi nɔtana brɔda dɛn de du. Ɛn lɛk Kanji se, there are educated people among the APC party. But unfortunately, dɛn fel fɔ ɔndastand se dat ɛdyukeshɔn de fɔ mek effective use of them. Dɛn disayd fɔ mek effective use of the tribal line, which is all they are doing this for. And some of them are not even gaining out of this APC under the regime of Ernest. So please, Maada nid fɔ stɛp ɔp ɛn du wetin i nid fɔ du. Ivin di APC dɛn we dɛn de sɔpɔt Ernest, fɔ mek dɛn kam on board fɔ ɛp push dis kɔntri. Oke. Bikɔs rayt naw dɛn de fred simply bikɔs if dɛn du ɛnitin we Ernest gɛt pawa, dɛn de pas fri na da kɔntri, Ernest go andul dɛm. That's all. All right. All right. Thank you very much, Mr. Dabo. Thank you for your contribution. Wɛl, Sierra Leoneans, lɛk una de si, President Bio dɔn gi so much leverage to dis jɛntulman we de go ɛn pɔpɔt arawnd. Wi de yuz jɛntulman bikɔs i bin dɔn bi prɛsidɛnt ɔf wi kɔntri. So either way, wi go gi am da smɔl rɛspɛkt. Bɔt i nɔ dizav a ful rɛspɛkt bikɔs na a man we very undemocratic. Na a man we very, very much, a nɔ no which particular wɔd a go yuz pan am we go bifit am. Bɔt Professor gɛt a very good definition of am, we i de kɔl in sɔpɔta dɛn warehouse full of functional illiterates. Bikɔs if dis man de go ɛn pɔpɔt ɛn du ɛvritin bad na da kɔntri, dɛn i de yuz una as a human shield, lɛk mi brɔda de se. I de yuz una as human shield bikɔs i de fil se holding the party to hostage, we na di APC to hostage, dat go gi am levity ɔ dat go gi am a leeway fɔ lɛ Prɛsidɛnt Bio nɔ jel am, bikɔs i deserve fɔ be jailed. Da man in pas wan na da kɔntri, sɔm ɔf wi, i de distɔb wi bikɔs ɔl wetin i dɔn du, di money laundering accusation, di corruption, di mudslide, ivin wit dayamɔn we i bin dɔn tif, i dɔn sidɔm pan am. A whole big dayamɔn we ɔlmos fiba mi ed. We mi ed big so, di dayamɔn bin ɔlmos fiba lɛk dis mi ed ya. Fɔma Prɛsidɛnt Koroma sidɔm pan dan de. I de go bay motoka we i de sidɔm insay, i de go ɛn papi sho arawnd. So naw, i de yuz di APC as human shield, i de yuz di APC as a way fɔ mek i kɔva ɔp ɔl in corruption acts. Bɔt una dɔn si we dɛn dɔn stɔp am na di international political arena. Lɛ wi si egen wetin de kam out of that. Di mɔni we i gɛt, we i bin dɔn kip, we i want fɔ go kari awt fɔ di bribe, i dɔn bigin de slo dɔŋ ɔn am. However, Unity Broadcasting will continue fɔ kam wit defeating the lies of the fake people. If di ilɛkshɔn nɔ bi on Thursday, wi go kam, wi gɛt a lot of revelations, a whole lot of revelations fɔ kam debunk the lies of the fake pipul dɛn. Naw, una dɔn si di energy sector we dɛn dɔn go na Abidjan. Nɔn ɔf dɛn nɔ de papi sho ɛn se ɛnitin, ivin na dɛn pages. Wi dɔn si we SLPP dɔn disayd fɔ mek dɛn kɔndɔkt di ilɛkshɔn in a peaceful way. Instead, na taya dɛn de go bɔn na rod fɔ mek dɛn kriet mayhem na di ples. So Sierra Leoneans dɛn, wi gɛt a whole lot fɔ ɛdyuket una. Wi want fɔ lɛ wi chenj di trajectory of Sierra Leone, bikɔs either ways, ɛnitin we de apin na dis kɔntri, we na wi beloved Sierra Leone, i de kam bak to wi. Na wan man big ful we i sidɔm, i ɛnjɔy insɛf. Bɔt mi ɛn yu tu, na wi de sɔfa. Lɛ wi put an ɔnda Prɛsidɛnt Bio. Lɛ wi sɔpɔt Prɛsidɛnt Bio in agenda. Lɛ wi mek shɔ se Salone bi a paradise fɔ mi ɛn yu tu. Tumara, wi go sidɔm ɛn se, "Hallelujah, there was a president we kam ɛn bring peace ɛn bring sanity ɛn mek shɔ se Salone bi lɛk aw i de tide." Professor, whilst wi de tray fɔ rawnd ɔp insay di sho, lɛ a sɛn am fɔs to Kanji Dahami bikɔs i de stil on the phone line. Kanji Dahami, gi yu las wɔd to wi Salone fambul dɛn bikɔs wi dɔn ɔlmos pas 12 minit into this broadcast. Yes, thank you very much. Na slip a bin de slip, so a ɔlmos de go midnayt naw na Addis Ababa. But for love of the country, we invayt mi fɔ du kɔmɛntri, na in mek a stil de wek ɔp. A wan stat wit members of the SLPP. Na kudos to us. Yu no, a tɛl una tru dis program a couple of days ago dat dɛn uman dɛn de, we dɛn bin disayd se dɛn de kɔnsɔlt di lida, na di rayt tin dɛn du, ɛn indeed, na di rayt tin dɛn du, dat dɔn mek di tin izi. Ɛn we dɛn gɛt da rɛspɛkt de, insɛf rɛspɛkt insɛf, ɛn i rɛspɛkt, I mean, the position of the women. Kwik, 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 i mek shɔ dat dɛn convene dis nɛks mitin. Ɛn a fil se dis nɛks mitin na wonderful mitin. I'm sure by now, i fɔ dɔn ɛnd, I'm very sure se i dɔn ɛnd peacefully bikɔs di prɛsidɛnt, i nɔ mince in wɔd. I se dɛn fɔ redo da ilɛkshɔn de bak. Ɛn di bɔdi we bin du di ilɛkshɔn we nɔ kɔmɔt fayn, i dɔn pul dɛn de gbata gbata. I dɔn put am di indipɛndɛnt wan. Ɔl di wan we dɛn de ɔnda so, nɔn nɔ gɛt ɛni pati pozishɔn. A nɔ fil se dɛn gɛt fɔ kɔntɛst fɔ ɛni pati pozishɔn. So dat na di rayt tin. A tink se dan de dɔn kam dɔŋ di sityueshɔn, di ugly situation we kɔmɔt na Kailahun. Dis na, I mean, a call for celebration fɔ ɔl SLPP pipul dɛn. But again, a wan reiterate to brɔda dɛn na di Eastern Region, duya, mek dɛn reconcile dɛnsɛf bifo wi de go na di kɔnvɛnshɔn na Bo on the 22nd and 23rd of December, inshallah. Pan Ernest Koroma, a stil de se Prɛsidɛnt Bio, i nid fɔ, I mean, i nid fɔ chɛk Ernest Koroma in brek naw. Dis faya bɔnin we wi de yɛri bɔt tide so na da ples de, way di prɛsidɛnt de na di upcountry, na treasonable offence. If na dɛn, dɛn de tek am as treasonable offence. Bikɔs prɛsidɛnt nɔ go jɔs pas de, una put faya. I min se una de tray fɔ stɔp di prɛsidɛnt, mek i nɔ ritɔn bak to the capital as president of the country. If na bin APC, nɔto dis wi fɔ dɔn de tɔk so. But President Bio and the SLPP being a democratic people and democratic institution, mebi na dat mek so dɛn go scot-free. But it's not fair to the people of that country de. Bikɔs dɛn go dɔn distɔb pipul dɛn layf, I mean, dɛn layf na da ples ɛn dat tide. It's unfair. Na treasonable offence dan de. But if you look at the nitty-gritty of it, wallahi, APC dɛn an go de insay. Bikɔs ɛvri smɔl tin dɛn de politicize am. A nɔ kia wetin apin yanda tide naw. Na advantej dɛn yuz ɔf da sityueshɔn de tide so. Dɛn se Prɛsidɛnt Bio dɔn pas, dɔn put faya. They are capable of doing that. I mean, President Bio really need to check Ernest Koroma. I need to account naw. I think it's about time fɔ mek i account of his stewardship bikɔs i nɔ bin rid Samba lɛta fɔ se i de lɛf pawa we pawa bin lɛf am. Se na di Samba lɛta dis we Salon pipul dɛn. Bɔt wi no in Samba lɛta. Bɔt mek insɛf kam ɛn rid am to wi naw. Ɛn President Bio need to do us that favor as citizen of that country de. On my last note, gɛt fɔ bi to Unity Broadcasting, Elizabeth. You are doing a fantastic job. A de pre Gɔd fɔ yu. Lɛ Gɔd mek yu gɛt mɔ helpers so dat dɛn expand dis program. Bikɔs dis program, pipul dɛn rili de gud to am. Dɛn rili, rili de gud to am. Ɛn dɛn rili mis yu tide, na we yu nɔ ebul gɛt a live broadcast. Ɔlrayt, wi dɔn de mis wi brɔda. Wɛl, di rizin, Sierra Leoneans, wi bin sɔri we wi nɔ bin ebul fɔ du a live broadcast. Lɛk a se, di rizin bin na wi mayk dɛn bin tif na Moyamba, wi go Kailahun, di vɔys bin vɛri lo, una we bin de fala wi. So based on that, wi bin de stil fɛn we fɔ gɛt mayk as of yesterday. Unfortunately, ɛn tu una no Salon, Ernest nɔ du bɛtɛ tin fɔ Salon. So pipul dɛn nɔ ebul fɔ go wit ɔl dɛn tin dɛn we go ebul fɔ mek pipul dɛn rili glue to social media. Na naw President Bio de chenj di sistɛm we pipul dɛn bigin go wit electronics. Unasɛf de si tripod naw, i de de na Salon bikɔs bifo, nɔbɔdi nɔ go bay am bikɔs Ernest Koroma dɛn mek ɛvribɔdi, dɛn muzzle everybody into a way that yu nɔ gɛt freedom of speech, yu nɔ gɛt freedom of association. Bɔt wi sɔri we wi nɔ ebul fɔ du da broadcast tide. Lɛk a tɛl una, na due to di mayk we dɛn stil. A de mek wan big appeal na dis podium bifo wi de kwit ɔ bifo wi de gi round up statement. If ɛnibɔdi no sɔmbɔdi we de go Freetown as of now to the end of the week, please, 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 just shoot me a message on Unity Broadcasting, the phone line, so that wi kin ebul fɔ sɛn a mayk ASAP fɔ di program we de kam ɔp. But however, wi de stil sach fɔ mayk. Wi go tray, ivin if wi nɔ ebul fɔ du commentary, wi go tray ɛni ɔda broadcast. Wi go mek shɔ wi de de layv. Professor, a sɛn am to yu whilst wi de rawnd ɔp di sho. Wɛl, egen, lɛk a se, na fɔ commend di SLPP putting things back on track. Bikɔs, lɛk mi ɛn yu no, dis na di propaganda dis naw. We unfortunately and by irony, we APC de capitalize on. Bikɔs a nɔ si aw una go de, una so anti-democratic, una so anti-rule of law, una na a sit-tight leader. Na una na di onli pati we mi no se gɛt life leader. So wɛn a kin kɔl dɛn Communist Party, dɛn kin fil se na jok na dat, bikɔs we yu go na ples lɛk Russia, China, North Korea, na dɛn kayn of political leadership dɛn gɛt. Ɔntil dɛn bigin ol elections dɛn, dɛn kɔl SLPP de du, if dɛn de gɛt term limits de, dɛn ɛvribɔdi de rɔn fɔ ɔfis. A go kɔntinyu fɔ kɔl na Communist Party bikɔs na dɛn nɔmɔ gɛt dɛn totalitarian leaders dɛn. Ɛn egen, lɛk a se, tɛl dɛn pipul ya bɔku bɔku tɛnki. Di hope is dɛn go lan frɔm da mistek we tek ples na Kailahun, so dat dɛn go put things back in such a way that i go de in harmony with the legitimate aspirations of everybody. So SLPP go gɛt bak dɛn place of primus inter pares among all other political parties. Mi ɛn yu no se SLPP na di GOP pan pɔlitiks na Salon. So duya lɛ dɛn remain na da ples de we dɛn dɔn de de. So na mi yon we dat fɔ ɛnd di broadcast. Ɔlrayt, wi gɛt fayv text messages. Unfortunately, wi nɔ go ebul fɔ rid am naw bikɔs wi bin dɔn entertain calls. However, wi rili, rili sɔri. Lɛk a se, Unity Broadcasting, wi nɔ ebul bring di live coverage tide of wetin apin na Port Loko due to the fact that dɛn stil wi mayk na Moyamba, ɛn wi dɔn tray, wi dɔn waka all over Freetown, Bo Town. Wi dɔn mek a lot of calls all over. Wi nɔ ebul fɔ gɛt ɛni singul mayk we wi go ebul fɔ yuz on wi cameras dɛn. However, wi rili, rili sɔri fɔ dat. Bɔt plis, a de mek dis big appeal. Ɛnibɔdi we no sɔmbɔdi we de kɔmɔt frɔm di US, ɛni say na di state, jɔs shoot me a message, mek a sɛn da mayk, mek yu kɛr am go fɔ, yu no, mi reporters dɛn on the ground. Plis, plis, bikɔs Unity Broadcasting pipul dɛn de glu fɔ mek dɛn gɛt cogent and unfiltered information. Ɛn wan of di ways dɛn we wi go du dat, na lɛk if wi bin de na da ples, wi ebul fɔ intavyu Prince Harding layv. Wi ebul fɔ intavyu Fatmata Sawaneh layv. If pɔsibul, wi ebul fɔ intavyu David Sengeh, we dɛn bin dɔn apɔynt, aw i fil bɔt in apɔyntmɛnt. Na dat na di rizin way wi nid dis mayk. Bɔt in as much as wi nɔ gɛt di mayk, a de assure una se Ɛvri ɔda program go bi covered by Unity Broadcasting, we una go si layv na ya. Lɛk Professor dɔn tɔk, mi round up statement now here is Sierra Leone People's Party, lɛ wi kɔntinyu fɔ bi togɛda. Lɛ wi no se na wi dɔn bring peace and democracy na Sierra Leone. Lɛ wi no se na only under the leadership of Sierra Leone People's Party, Sierra Leone go bɛtɛ. Na only under the leadership of Sierra Leone People's Party, bɛtɛ go fala Sierra Leone, bikɔs di APC na pipul dɛn we ful ɔf lies, thieves, and forgery. Rayt naw, una de si na di social media, nɔn ɔf dɛm nɔ de se ɛnitin gud bɔt Salon, bikɔs di onli little tin we dɛn capable fɔ du na propaganda. Dɛn de embark on wan smɔl tin, dɛn propagate am, dɛn magnify am in such a way we pɔsin go si am, i go luk so big. Dɛn tek wan little tin we apin na Kaila, we na uman biznɛs. Di yut dɛn we bin de ɛkspɛkt se dɛn go fɛt, dɛn nɔ fɛt. Dɛn want fɔ perpetuate am ɔl ova na di wɔl. Wi we vɛks, lɛ wi nɔ kɔntinyu fɔ vɛks. Mɛnde man se, yu nɔ de lɛf yu mɔt bikɔs i de smɛl. If mi mɔt de smɛl rayt naw, the best I can do, a de luk fɔ mouthwash, a de fɛn a very big wisdom brush, put paste, ɛn dɛn skrɔb am. We a skrɔb am, a go fil frɛsh. Wi yɛri wetin Prince Harding se. Wi gɛt wi political differences, but at the end of the day, wi de bounce back bikɔs prɛsidɛnt dɔn se, "Our eyes are on the ball." So da bɔl we wi yay dɛn de on, Sierra Leoneans dɛn, wi de kɔntinyu fɔ tɛl una se the love of Sierra Leone is more than the APC. As for Ernest Bai Koroma, Ernest Bai Koroma nɔto a man we gɛt rispɛkt fɔ insɛf. Nɔto a man we rɛdi fɔ bring pis na Salon. Ɔl wetin i kia fɔ na selfish gain. I dɔn ol di APC to hostage. I dɔn ol di APC to ransom bikɔs Prɛsidɛnt Bio dɔn gi am so much leverage we i de fil se in witawt di APC i nɔ go du. Bɔt wi dɔn si we di international body dɔn, rayt naw, dɛn dɔn ban am ɛn i nɔ de go no say. I kɔntinyu fɔ ste na Salon ɔntil i put hands down on all political, active politics na Salon. Dɛn i go ebul fɔ du in papi sho na di international arena. As fɔ di wan dɛn we de chuz klos fɔ Ernest Bai Koroma, we de riprizɛnt Sierra Leone, ɛnitɛm we i de go, pliz, da wardrobe malfunction we i de du, lɛ i stɔp am. Wi want fɔ lɛ, if i de ɛva go out of Salon fɔ go riprizɛnt Sierra Leone as a peace building guy or man, lɛ i no se pipul dɛn yay dɛn de on am, bikɔs wi de si on social media, sɔmbɔdi de post se di man go wɛr something very odd. I go put jakɛt upon am, lɛk se i de go fɔ go bi a news coordinator. Pliz, pliz, una we no Ernest Bai Koroma, una tɛl am se i nid fɔ set up a very good wardrobe pick. Lɛ sɔmbɔdi de pik in outfit fɔ am. Lɛ i nɔ jɔs de go ɛn riprizɛnt Sierra Leone left and right, please. As fɔ wi yut dɛn, pliz, pliz, Unity Broadcasting de plid to una. Lɛ wi kɔntinyu fɔ bɛn on pis. Na onli pis go mek Salon go bɛtɛ. Tɔsde, wi go kam wit Defeating the Lies of the Fake People. Una si we dɛn go sɛt faya bifo Prɛsidɛnt Bio, wi go bring kam wɔd frɔm wi yon say. At the same time, ɔl di kuskas we de apin, wi no se na APC orchestrated wan. We na di gud wan, dɛn nɔ de tɔk. We na di bad wan, na in dɛn de papi sho ɔl arawnd. So te wi mit egen, mi na bin una host and presenter Elizabeth Kefwe Fabe Nil Gembe. Pliz, mi las wɔd. Ɛnibɔdi we no sɔmbɔdi we de go Freetown as of now to Friday, please shoot me a message on Unity Broadcasting, +34 649 36503, +34 649 36503, please, so that a kin ebul fɔ sɛn a mic we una go gɛt di fil ɔf di pipul dɛn we dɛn de intavyu live and direct, as una si wetin apin we dɛn intavyu di IG and all other good parastatals, Umaru Napoleon and all, bikɔs wi bin gɛt di coverage ɛn wi bin gɛt mic by then. So te wi mit egen, Elizabeth Kefwe Fabe na mi nem, ɛn una kɔntinyu fɔ ste glued. Professor kɔl mi fɔ mek a jɔyn am tide bikɔs dis na a hot topic we kam, ɛn wi bin dɔn gri se if there is a hot topic, both of us go kam on board and discuss am. Wi ɔlso tɛl wi brɔda Kanji Darami we de Addis Ababa we consent fɔ mek i kam fɔ discuss dis list ɔf pipul dɛn we dɛn dɔn apɔynt fɔ go into di ilɛkshɔn fɔ di uman dɛn na di SLPP. So te wi mit egen on Thursday, Elizabeth Kefwe Fabe na mi nem. On Wednesday, tumara, wi go gɛt monologue program, ɛn Saturday, wi go gɛt social media review wit sɔm big Unity guru dɛn we go kam fɔ gi a final synopsis ɔf wetin dɔn apin back to back. So te wi mit egen, I love you all. Unity Broadcasting.